Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob, cov uas nyiam ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhu, ua zaub rau tej tsiaj tej txhu tau noj. Leej twg ho muaj lub siab xav hais tias nyiam li no thiab no ces ho tsis tau muaj pas xab kas, tsis tau paub ua dua, ho xav paub txog txoj kev ua tej niag zaub rau tej nyuj tej twm tau noj no ces nej ho los saib saib los caum seb kuv ho qhia me ntsis rau peb tau coj mus kawm coj mus xyaum cog tej niag zaub zoo li no rau tej tsiaj tej txhu tau noj, kuj ho tau muag tej tsiaj tej txhu no kuj ho tau siab puas nyiaj los pab rau yus lub cuab yim neej. Leej twg ho muaj pas xab kas lawm los kuj tsis ua cas, ho cov thiaj li ho tsis muaj pas xab kas, ho xav kawm xav paub txog no los kuj ho lam los ntsia thiab lam los caum caum txog peb cov clip video no es ho tau saib coj mus ua kev kawm. Zaub nyuj no mas koj tau tseb zoo tshaj mas yog peb sab teb chaws no mas zoo tshaj mas peb tseb cov niag nyom lus xij, nyom thab plaub thab mab das no. Cov no mas ho ntxim rau cov av teb chaws no, tsis paub tias nej sab teb chaws seb ho ntxim hom twg. Nyom no mas lub caij ntuj nag no mas nyuj tsiaj txhu noj tsis paub tag. Tab sis yuav tsum yog yus txoj kev txaij kev ntse kev los thiaj li yuav ua tau rau tej tsiaj tej txhu noj tsis tag. Yog koj lam tau lam tso luam thuam xwb no ces koj tseem ua tau ntau ntau li peb cov no los kuv cov no los yeej tsis txaus tej tsiaj tej txhu tau noj ne. Ho yog tias koj ua li kuv ua no, koj tseem ua me xwb los tej tsiaj tej txhu noj tsis tag. Koj muab kem li kuv kem no koj tsis pom. Kuv lub no mas kuv muab kem ua peb los plaub los loj loj, ces koj cov tsiaj cov txhu tseem muaj coob los nws yuav noj tsis tag vim koj muab kem ntau ntau los ces koj txhob muab tso mus tsuj ua dog ua dig koj tej nyom. Ces koj muab cov tsiaj koj tau muab tso rau los ib los ua twg ua ntej, kom koj tej tsiaj tej txhu nws noj los ntawd kom tag no ces koj mam muab tshem mus rau los tshiab. Ces tso mus tso mus tso mus ces koj cov nyom thiaj hlob thav koj cov tsiaj tau txhu noj. Yog nej tsis ua li kuv ua, nej muab tso luam thuam thoob plaws teb lub no ces koj tseem ua tau ntau ntau li peb cov kuv cov no los koj cov tsiaj cov txhu nws yeej muab noj piam tag thaum ntuj nyuam qhuav los nag, koj cov nyom nyuam qhuav hlav tshiab tshiab ntawd ces cov nyuj muab tsuj ua dog dig, muab noj ua dog dig cov nyom yeej hlav tsis taus li. Yog koj ua li no no ces thaum ntuj los nag tshiab ces koj tso cov nyuj noj ib qho xwb ces nws tseem liam li cas los kuj xij, koj txhob txhawj. Ho lwm lob no ces koj tsis txhob muab tsiaj txhu tso mus rau. Thaum twg tej tsiaj tej txhu noj noj los nws zoo tshaib me ntsis los kuj xij, kom koj cov nyom twb loj lawm no ces koj mam li coj mus tso rau ces thaum ntawd ces nws yuav noj tsis tag. Nws noj tag ua ntej nws noj tag ib lo mas nws siv sij hawm ntev heev. Yuav tsum yog ib hlis ntau mus has ob hlis tej mas nws mam noj tag ib lo. Ces thaum twg nws noj tag lo ntawd no ces lo tom qab no txog ib hlis ob hlis ces nws twb siab heev thiab. Ces nws loj ib lo mus ces noj tag lo ntawd los lo tom qab twb rov qab ntsuab xiab ces nws noj mus noj los noj mus noj los raws li ntawd xwb ces koj cov tsiaj cov txhu yuav rog thiab yuav tsis qhaj zaub ces nws yuav rog zoo nkauj.